lenkosi kakhulu manje ukunika ithuba nawe uzibulisele kubaphulaphuli. Molweni baphulaphuli ekhaya, igama lami ndingu-Imange kwaSotshantsha. Ndikwekwe 15 kulo nyaka. Ndifunda e-Get Ahead and ndiyamodelisha. All right, ndiyafuna ke mhlambi ube nalandlela intro enifundiswayo ke kwi-modeling. Unayo yakho? Ndinayo tata. Khandibethele nje Ithi, qho imntakwethu. with kindness and love, everything is definitely worth it. Without wasting any time, I say greetings to you all. My name is Imange Sochanja. I am 15 years old and I am residing from Matsibini village, originally from Kofimvaba, Kamata. All right, nkosi kakhulu ke mntakwethu, siyabulela, siyavuya uncokola nawe ngosuku lwanamhlanje. Uba usawukhumbula wangena njani kwi-modeling and wawumotivatwa yintoni? Nangena kwi-modeling kuba ndandifuna uzama into entsha, trying something new, and ndinamotivatwa yi-support system yam. Yandinceda kakhulu. Bakhona abantu okhule ubukele kubo. Discipline yam. All right, so bakhona abantu okhule ubukele kubo besenza i-modeling uqonda uba ndiyafuna ufana nawe? Tata bakhona. Kulo mntu uncedisa ngoku nge-modeling nguTim Nasentiwe. Okay, siva iindaba zokokuba wena uye wayi-first runner up ku-Mr and Miss Mlungisi. Uye waziva njani xa wonga ngolo hlobo? Ndiye ndaziva ndonwabile kakhulu tata, ngoba i-competition yam ibiqinile tata. Ndinazingca uphumelela. So ke zithini ii-task ozinikiweyo now that uphumelele uza kwenza ntoni? Kufuneke ndenze ii-radio interviews zibe mbini tata. Kufuneke ndenze i-charity, kufuneke ndishowcase into showcase tata. Okay, masiye ke kule ye-charity. Ibiseyikhona i-plan onayo? Tata ikhona. Khasibalisele. Uba mandidoneyithe impahla ebantwaneni mandithi ebazalini abasokolayo for uzamela abantwana babo. Ndizama udoneyitha impahla tata. Okay, so ingabe i-area yona sokwazile u-identifya okanye usezawuqhuba uphando? Sizaqhuba uphando tata. All right, mntakwethu, kuza kwenzeka ntoni ke 2025 usemtsha, mhlawumbi zikhona ezinye competitions ojonge kuzo, khasibalisele ngeeplans zakho zalo nyaka. Kulo nyaka tata ndiziplanele ukungenela kwezinye ii-competition, kodwa ndifuna ukhe ndijonge neencwadi zam tata. Bendizawubuza kakade into yoba ubhalansisa kanjani incwadi netalente le, wenza njani? Iincwadi tata ndizihoya oko, kodwa italente yam ndiyihoya xa ndinalo elo xesha loyihoya, ngee-weekends nalapho. All right, ufuna ukuzibona uphi kwiminyaka ezayo? Ndiyazibona ndimodelisha kule minyaka ezayo netata, kodwa ndifuna ikhe ndifumane nomsebenzi wophangela oqinileyo tata, kodwa ndizaqhubekeka ndibhalansisa imodeling nomsebenzi wam tata. Okay, khatshele ke noontanga bakho ngalo mzuzu, abantu abatsha nabo abanqwenela ungena kwile industry, ungathini uba motivate? Ndingabaxelela into yokubana xa benongenela mabangoyiki into, i-support system iqinile, uzasapotwa kakhulu, akazuyekelwa tata. Okay, khasiqhayisele ke wothuse futhi nabanye kwezi competition nizawungena kuzo. Uzithembe ngantoni wena xa uqabela eqongeni? Ndizithembe nge-confidence tata nange-discipline yam tata. Ndizakwazi ubabonisa uba ndayazi into endiyeleyo phaa. All right mntakwethu, so kubantu abafuna ukuncokola nawe nabantu abafuna ukulandela, zithini i-social media platforms zakho, kokunye nenamba mhlawumbi? Inamba yam tata Uthini umzali, unganikisi ngenamba kanti ayivumelekanga? Ungubani kuFacebook? Ndingu-Imange Mbali Sotshantsha tata. Zikhona ezinye ii-platforms onazo?
ku-TikTok tata ndingu-Imange Troy, andinayo enye i-account. Okay, so uthi siyeke le nto yale number. Ndisacela ukuyijonga kancinci tata. Alright, kwesikakhulu ke mphulaphuli sincokola no Imange Sochacha yena ke uwongwe njenge first runner up ka Mr and Miss Mlungisi mphulapha sekhaya, so ke sincokola naye namhlanje enye yetask ke abayinikiweyo ukuza ke kwi-radio bazomotivate ke nabanye abantu abatsha so namhlanje ibe lithuba lakhe. Khumbula ke ku-Friday 28 yekaMarch mphulaphuli emva kwakhe sangena kwilady lasekasi sikhangela uba imicimbi ihamba njani kule veki bezisithini indaba ezitshotshe entla. Masive ke ithini number Imange? Inamba yam tata ithi 079 058 2705. Alright. 079 Yeah. 058 2705. Phambi koba ke siyivale masinike ngokithuba ukhe ubulele kubantu abakunika isupport khawubabize ngamagama xa ubazi thetha nabo ngalomzuzu. Ndicela ukubulela umama wam notata wam, umama Khuthala Kikana no-Mr Kikana. Ndibulele ku-sis Anelisiwe no-sis Zinhle ngokundisapota. Ndibulele kuThina Sentiwe ngokundisapota. Ndibulele umakhulu wam ngokundisapota neetshomi zam nootishala bam baseGet Ahead. Ndibulele nabantu abandisapotileyo kwii-platforms ngondivotela nokundinika imali E-F-T. Inkosi kakhulu ngenkxaso yenu. Ndiyabulela. Right, ikhona into mntakwethu onqwenela ukuyithetha singakuvaleli ngaphandle? Ndibawela ukhe ndithethe into kwiintanga zam ubana Okay. mazicela zikhe zihoyena neencwadi zazo tata, singangxami kakhulu ngosela nangokutshaya tata. Okay, nkosi kakhulu ke Imange masipulele ngexesha lakho. Inkosi ke tata, ndiyabulela nam. Right, thank you so much. Okay, mphulaphuli first runner up ka Mr and Miss Mlungisi ena 15 years Imange Sochacha besincola naye ngosuku namhlanje mphulapha sekhaya siyabulela nenicinga into kokuba kuzawubuya kasirhwece xa sele identify area azayokunceda ke abantu abadala ngokubathengela ke izinto abazidingayo. Siyenze ke emoyeni loo nto leyo kwenzela uba if udinga inkxaso abantu bafake isandla.